Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Ini 98 nih. Faslun wa minal ajab. Ini faslun yang paling andap. 98 faslun paling andap. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Wa minal ajaib. Lan iku setengah saking barang sing aneh. Ayyak jaba ing yen to gawok sapa al-aqilu wong sing duwe akal. Gawok utawa sombong bi ilmihi lan ilmune akil. Wa aklihi lan akale akil. Hatta ya ta'ajjaba sehingga dadi gawok sapa akil utawa sapa wong in afqarahu wa. Lamun ngekeki fikir hu ing man sapa Allah Ta'ala wa aghna lan paring sugih sapa Allah ba'dul juhali ing sebagane pira-pira wong pintu wong goblok. Kaya kulo lan ngucap sapa wong ngucape ngeten, kaifa wasa'an ni'mat ta'alal jahili wa harraman. Kaifa wasa'a hale kaya apa jembarno sapa Allah nikmat ing nikmat alal jahili ing atase wong sing ora roh, wong sing goblok. Wa harramani lan ngalang-alangi sapa Allah ni ing. Payu kalu mongko den ucapno lagu maring man apa ngeten, kaifa razaqal ilma. Kaifa hale kaya apa razaqo kang reseni sapa Allah taala ka ing sira al ilma ing ilmu wal aqlalan akal. Wa harramahuma lan ngalang-alangi sapa Allah utawa mencegah sapa Allah huma ing ilmu lan akal al jahila ing wong sing bodho. Fa hadhihi mongko taiki ku atiyatun peparing minhu sangking Allah. Afatas aluha sababan istihqa ki atiyatin ukhra. Afatas aluha ana to gawe sira ha ing atiyah. Afatas alu ana to gawe sira ha ing atiyah sababan ing sebab. Mbok dadekno sebab listihqa ki atiyatin. Maring berhak entuk peparing. Kula balin malik. Afatas aluha ana to gawe sira ha ing atiyah sababan ing sebab. Dadi sebab listihqa ki atiyatin maring berhak entuk peparing ukhra kang liya subhanallah ukhra kang liya. Balau jamaah balik umpama lamun ngumpulna sapa wa ta'ala laka maring sira benal akli antarane akal wal hina lan suci. Wa harmalan ngalangi sapa Allah taala al jaila ing sing bodho minuma sange akal lan hina sampean hadis kabehane kana mengkono apa dalika mengkono kabeh wa laluwe ndadekno parek kita ajuki lan sombong. Wa mata ajabalan ora sombong sapa al akil wong sing dene akal minggu saking atok. Illa kata ajubiman kecuali koyok dene gawe wong atau kang maringi ku iman sapa al maliku raja farosan ing jaran wa atolan paring sapa malik gairah ing sakliyane wong gulaman ing budak utawa pembantu wa yaqulu lan ucap sapa wong ngene iki fa hale kaya apa yukti maringi sapa malik al gulama ing gulam ing pembantu karo sakniki li fulanen maring fulan toh wala farosalak ora dijaran iku mujud lahu kedhe wong wa yukrimuni utawa yuharrimuni lan napa nggih ora ngekeki sapa wong sapa malik ni ingsun utawa ana uta ingsun iku soibul farasi wong sing duweni jaran wa inama sorang sine dadi sapa soibul farasi wong kang duweni jaran biato iki sebab entuke sohibil faras ya wong duwe jaran iku duwe jaran mergo diparingi jaran fayat alu monggo gawe sapa wong atau aku ing peparinge wong sababan ing sebab listiko ya atau enkrono berhak ya peparing alfa orang dia. Lawa wa tiki wa ainul jahli ku kahanan goblok. Balil akiru bali wong sing dene akal tenan ya kuno ana abadan ing dalam selawase lawas apa ta'ajub gawa yakil iku min fadlillah krana fadlile Allah taala. Wa judihi lan domane Allah min haitsu a'ta. Sanging sikirane paring sapa Allah ing man al ilma ilmu wal aqlan akal. Wa faqahu lan maringi taufik sapa Allah ing man lilo ibadah di maring ibadah minuhi ditakut dumistikokin kelawan tanpa berhak rasa
min ghairi taqaddum istihqaqin kelan tanpa disike keberhaan minggu saking ikilah atau wa harmalang ngaramno sapa wa taala tengalang-aling sapa wa salane wong dari kang ngono atau pun nggih kula terangaken ya betul kula wala pagi terlambat jadi kula biasanya liwat Purwodadi liwat Semarang gara-gara kula niku pengen itikaf teng Masjid Demak kula itikaf sekitar setengah jam ya kula ambil dalam jam 5 pagi. Terus jebule kan kacek wonten sak jam setengah ya kalian liwat teng Purwodadi ora terlambat. Nah, kula itikaf Masjid Demak kula nggih ngebis itikaf namung gak ada niat. Kula niku akhir-akhir niki kepengin uslah. Tapi agar aku uslah sinau kitab mesti buka ngawur mesti bab ulama kabeh ngarepno uslah. Dadi wah ya ra sira. Tarap. Kalau niku bosan kok ketemu jenengan. Jujur mawon. Aku kula niku mulane mun kula akali, kula niku mun buktikan sebagai wong alim kula ngebet biasa urip teng sawah dhewean biasa. Memang saya latih untuk hidup dengan Allah sendiri. Sehingga kula ora tergantung jenengan. Mungkin jenengan tergantung kula nah mungkin kula jelas. Kula masuk swarga ora tergantung jenengan, mungkin jelas niku. Nah ini ngeten ya kitab Arba'in ini. Kalau mendapatkan kitab ini baru sekitar 1 bulan. Saya kenal kitab Arba'in ini karangannya Imam Ghazali. Gara-garanya saya itu beli sarahnya Ihya. Ihya nak mun 4 juz. Ini bisa disarai Malik. Kalian Sayyid Husain Az-Zabidi. Itu Sayyid alim tiang Yaman. Sekitar tahun kabudut resmi ini tahun 1000 kali 105 Hijriah. Berarti lebih 100 tahun yang lalu. 125 Hijriah. Terus Ihya dikarang itu tahun 505 lah sekitar. Imam Ghazali periodenya itu 500. Beliau itu lahir 450 Hijriah. Kabudutnya 505. Nggih. Terus sugeng Imam Ghazali itu periode sinten? 450 Hijriah, wafatipun 500 gangsal. Berarti umurnya ini sekitar 50 gangsal. Niku 600 tahun karena Ihya itu sudah 4 jilid rata-rata dicetak. Pinten? 4 jilid. Kulo gadah sing seri 5 jilid, nggih gadah sing seri 3 jilid. Kulo terakhir tumbas sing seri 14 jilid. Kira serak kebayang ngono ya. Sak jilid itu sak foto-foto karena 14 jilid nggih, 14 nopo. Foto. Ora kepeng. Nah ini kulo cerita. Nah dari sekian Ihya yang 4 jilid itu kata Imam Ghazali pada akhirnya beliau itu frustasi karena kitabnya terlalu besar sehingga beliau butuh kitab yang mensarikan itu semua terus ngarang kitabnya. Jadi kitabnya namanya Al-Arba'in fi Usuluddin. Jadi ini mun khatam di kitab ini mau gedene sampai ini kata pengarangnya mun termasuk ringkesan nopo. Iya. Jadi teman mun kondang ya ngaji kitab ini berarti. Jadi ngaji sari ini dari wadah ngaji waktu. Jadi sampean model wong pecundang, nandur apel kangelan wis tuku ning pasar beres. Model-model ngono. Ning swarga ngamali dhewe kangelan wis sapaat beres. Model-model kan. Lah rai-rai pecundang ngoten niku nganti urusan akhirat ya pecundang. Jadi mun ngoten niku pun ya pun watai pun. Nah ini gini ya, saya sama Imam Ghazali itu tidak kultus. Memang saya paham apa yang beliau katakan. Selama ini banyak kritikus yang dialamatkan ke Imam Ghazali katanya pengikutnya taklid buta atau tasawuf itu menjadi stagnasi, tidak maju-maju. Tapi Imam Ghazali itu sebenarnya orangnya rasional. Nah, termasuk sisi rasionalnya ini yang menjadikan saya kagum. Makanya beliau punya gelar paling populer Hujjatul Islam. Hujjah itu rasional atau argumentasinya rasional. Beliau mencontohkan masalah ujub. Ini rumah tenang karena kita nanti soal pangeran. Jadi kalau di Pak Rumanto teng rakitan dari dia ngitung umur, umur kalau 44 sudah tidak udah 16 tahun. Ya suwe 14 tahun. Aku ngitung umur setiap minggu. Nah ini gini guys, yang bisa soal Allah Taala namun ilaman atau Allah biqalbin kecuali wong sing soal Allah kelawan hati sing selamat. Imam Ghazali bikin analogi, bikin kias. Misalnya ngeten. Ada seorang raja yang mengkasih saya kuda.
Kuda itu jaran. Nggih jaran. Hak iki kowe tak kei jaran. Kata raja itu. Terus Ruhin disukani pembantu. Disukani. Nah, riyen darani budak Abdul. Kita ini sama-sama dikasih. Saya tidak pernah ngasih uang Allah, juga tidak pernah nyuap Allah, juga tidak pernah berjasa sama Allah. Tapi saya dikasih jaran. Ruhin dikai budak pembantu. Tukang angon. Terus saya cara berpikir itu aneh, jadi gila. Dari Imam Ghazali itu wong aneh, wong sarap, wong gendeng. Terus cara saya berpikir gini, kok budaknya dikira Ruhin, itu dikira aku, dia itu butuh pembantu merantai jalan. Kudune sing butuh pembantu sing duwe jaran. Jadi setelah aku duwe budak sing tanpa ikhtiarku, duwe jaran tanpa ikhtiarku, murni untuk bonus, malah nuntut nang pangeran, nampun dikai jaran ya sak pembantune. Jadi karepe ku untuk kabeh. Lah ngono iku jenenge hasud, ngono iku jenenge ujub, ngono iku jenenge dipek menangi dhewe. Jadi kowe diparingi pangeran ganteng ayo ra melok bentuke ganteng. Bar ngono ora elek cayu ra ikhlas. Wah kok ana ngono iku, waktu nek sentuh menisan. Karepe ku wis kok ganteng kombinasine yo. Ayo. Lho untuk ganteng lah gak ikhtiar. Jadi kowe ora berhak nuntut. Nah itu termasuk yang paling kula wedeni. Makanya saya cerita ngebis tadi itu amdan. Kula nu diparingi pangeran ngalim. Jadi kula ora tau nuntut pangeran wis ngalim di pembantu, di mobil api, di sandra kan. Kula nu diparingi ngalim mencekap itu tidak sampai menjadi alatan saya untuk menuntut yang itu nak aku waras. Makanya tak latih terus. Saya ada butuh jenang tak latih terus. Tapi tiap aplikasinya itu uslah itu mesti gak jadi. Kalau implementasinya apa? Kalau baleni malainya. Jadi ujub itu dimulai dari begitu. Ujub itu dimulai dari tauhid yang merusak. Yaitu karena Anda berpikir berhak ngatur Tuhan. Nah ampun dikai mobil, ya kudu dikai pembantu, tukang cuci, tukang cuci. Nah sekarang peru kan ranto kapok. Nah itu kan lucu kan. Nah ini ulama yang ujub atau orang kaya atau pejabat ya gitu. Mestinya nek diterbir jadi ulama, jadi presiden, jadi bupati. Roh wong cilik, itu cara berpikir dia nggak berhak untuk. Ngaku jadi bupati, pantas dihormati, tidak bisa gitu. Dia jadinya bupati juga fadlum minam. Jadi nak ganteng untuk bojo elek, sing elek untuk bojo ayu itu. Ora iso dengan alasan gue ganteng, merasa berhak untuk bojo ayu. Ya wis. Iso wae dalam teori Tuhan disilap. Awal kecelakaannya manusia gara-gara ngono. Jadi Qabil itu ganteng. Habil itu ramati kan. Habil itu kelahiran. Qabil sing ganteng, mbek pangeran dulu terus rapi sing. Habil rapati kan tenggon rapi. Cara Qabil itu putusane pangeran ora. Ora napa? Ora apa. Bukan. Mesti nak ganteng kudu entuk. Ayo. Terus niki kula crita ben sampean tahu secara tauhid. Dadi nek sampean diparingi sugih, aja kok kombinasine di kabeh-kabeh. Itu nanti repot, dunia rusak, apa terus kenapa? Jadi ujub itu dimulai dari tauhid yang rusak. Kalau Anda berpikir semua dari Allah, tentu pemberian ini tidak menjadi alasan untuk menuntut pemberian yang lain. Misalnya wis dadi kiai, dadi wong gede, dadi wong alim, matur wong naran urip kuat, ya wong alim ra hormat. Iya, dikai ngalim ben tawadhu malah walat wong. Wis gak arah mandi. Tak jamin gak mandi. Kecuali nak wong sing nentang dekne krana alime, tapi wong alime ora usah muni ngono, malah kualat tenan go pangeran sing ra ikhlas. Tapi nak dekne sing ngomong-ngomong walat sing malah. Iku berarti wong alim ora konstitusi. Ndak ora oleh. Terus kalau kalian dimana gitu. Nah itu termasuk kekaguman saya pada Imam Ghazali. Kalau nate mau ikhya, termasuk ini contoh-contoh kenapa beliau punya gelar Hujjatul Islam. Rata-rata manusia itu kalau diceritakan oleh temannya atau orang lain tentang keburukan dia itu marah karena tersinggung. Misalnya doken dikandani kan itu marah, keriting, mirip setan, iblis, kan tersinggung. Karena dianggap menyinggung. Paham ya? Padahal kata Imam Ghazali, keburukan itu maksiat itu barang bahaya. Kalau barang bahaya analoginya, kiasnya, saya kira rugen ono kalau jengking yang lambini. Atau ono ulo berbisa kobra yang lambini rugen. Itu tak ada nih kan, neng lambimu ono ular berbisa.
tebuah. Dia kan terima kasih. Karena ana wong sing ngelengno bahaya sing ada pada diri. Lah uruse kena ati selamat dilingno keburukan pada diri kamu juga seneng. Kaya ana wong ngelingno kuwe ana ulah berkisah, ana kala jengking ning awak. Itu kehebatan Imam Ghazali. Dia itu bisa menganalogikan aturan-aturan agama dengan contoh-contoh yang mudah dianalisis. Harusnya kalau kamu konven salim, ya seneng gitu, karena ada orang yang cerita hal yang bahaya yang menempel pada diri kita. Itu sama dengan kita harus seneng. Nah, ono wong cerita Gus ning awak mono ulo, ono kala jengking. Kudune aku seneng karena bisa menghilangkan bahaya itu karena dikasih tahu. Ya kudune kalau punya sifat buruk diingatkan juga seneng karena ada hal buruk yang diingat. Paham ya, jadi kalau lewat ngaji, tak niat ya. Nak ngaji aku sudah di suarga, terus ngaji budak-budak orang jelas. Ya caranya dilatih itu. Kalau kamu sudah mendapat nikmat Tuhan, misalnya kayak untuk bojo wayu, kurang usah nuntut akhlaknya ape, ahli ku terus gawe rapu, ora usah nuntut akhlaknya ape. Yes, ben kok bisnis ini aja wis cerewet wis ben. Ora iso kok entuk nikmat bojo wayu arep yo akhlaknya ape, sopan, nurut sing lah. Suwe-suwe kan nuntut gawe diwaya yo gelem. Wah. Lah tak barbar dong. Loh, baru tetap loh. Lain wonten kisah nyata, saya itu punya orang, ada yang konsultasi sama saya. Angen-angen bener jenengan, visual itu penting. Kalau hasil dia itu ya dulu teman saya. Itu dari kiai rapat iklan dulu. Ada di sini juga mewah. Yo mewah tenan mewah dia jabat. Bujune yo wae. Pertama dituruti, bujune mobil api turuti, dia mapi dituruti. Sesuai dua orang ini sama-sama mempertimbangkan. Maaf yang ini gede ini kok wong iku wae pancet. Jadi lama-lama tomak nak dituruti yang dievaluasi tidak hanya mobil atau rumah, tapi juga Anda. Lha ya misalnya roken dibujur, Mas, omahe api iki api. Omah api kok prabowo elek kan enggak kombinasinya kan enggak terasi. Akhirnya mebelnya juga api. Rumah ini wae. So mau api mobilnya kayak semua kan ora pantes. Akhirnya mobilnya juga ternyata lama-lama dievaluasi aku suka ini bojoku elek. Karena enggak pas rumah semewah ini digoni cah. Ternyata sing wedok cara berpikir juga gitu. Apa artinya segala kemewahan bojoku gak maju gak gan? Ternyata yang dievaluasi sekarang orangnya. Nangis ini. Lade aku omah kula ku elek. Bojo kula kadang mana sih kertas-kertas tak apa ngono dene terus aku nyerah. Wis tak omah ku elek wae. Dadi wong ketemu ning ngene cayu kok manggon omah. Nah nganti mewah, iki kok wong muni ayo omahe malah repot. Jangan patuh akal iya. Di bojo mungkin ayu pas-pas. Terus gue tumpah sepeda motor tahun 70 kan. Ya telah mati. Tapi tumpah Alphard. Kok larang begini kan. Jadi ini intinya kita harus dilatih. Jangan sampai satu kenikmatan itu menuntut kenikmatan yang lain. Karena nikmat pertama itu Anda tidak ikut ikhtiar. Mulane kalau suwun sing hafal Quran, sing alim yang kowe diparingi hafal Quran wis nikmati Allah. Ora usah nuntut nikmat liya laris, paham? Ya wis. Wis diparingi nikmat hafal wis masyaallah. Ora kok malah karena hafal nuntut laris, nuntut dihormati berarti satu nikmat, nuntut yang nikmat yang lain. Model baru wae dari Imam Ghazali tiga ijaran, Gusti tiga ijaran ora tiga itu tukang angon, tukang pemban. Khususnya nuntut pengiran kok dereng enten ada ijaran. Khususnya juk kare juk dilmane. Wah, ngelama dari ini apa? Jadi ini Imam Ghazali itu termasuk sisi hujjatiyatul Ghazali. Jadi beliau itu bisa menganalogi sesuatu yang murni agama, dianalogi sampai rasional. Itu saya baca itu tadi saya itu punya ihya itu beberapa versi dan pernah saya pelajari semua. Itu memang kekaguman saya itu di situ. Saya yang orang cerdas saja kalau memahami langsung Dawi Allah Ta'ala itu kadang remang-remang. Dan memang Ghazali nyontok itu ya sederhana. Jadi tadi, bagaimana Anda tidak tersinggung saat keburukan Anda disebut oleh teman Anda. Kamu sih tersinggung. Tapi ketika Ghazali nyontok, koyok kue, ono kolo jengking, ono ular berbisa. Kemudian ada teman kamu bilang, di diri kamu ada kolo jengking. Kamu kan terima? Ya begitulah dalam keburukan. Ketika teman Anda mengingatkan, harusnya Anda terima.
Itu kelebihannya Imam Ghazali. Jadi sesuatu yang yang berat-berat itu dia nyontoknya jadi gampang. Mulane kula niku karo Imam Ghazali kalau nerangno gampang, masuk kula niku wadah tenan. Jeneng kula ora penggawean nggih nganggur. Jadi pentingnya kiai nek nganggur kudu sinau. Kono kerja tak ulang teng pindho. Cuma ajarnya pangeran rantar-rantarno kekasih ini mau sing kula bisa. Kula boten ate ndonga jebal rezeki, kula nak dalu-dalu kadang kepen juga mboten. Gusti yang larat mun ka. Mboten sajenan tambahi. Waduh, jarang. Ndonga tenanan iku jarang iki namung ngoten. Nah, ndonga kepen ngalim iki ngoten. Gusti yang dudu pun kuat. Mboten usah ditambahi kula pun ka. Saking manja saya sama Allah itu saya ndonga resmi malah ra iso. Tapi justru itu gampang makbul karena kalau donga itu manja, jadi ya happy saja dengan itu. Nanti saya kini keyakinan kula itu nggak akan diterlantarkan Tuhan karena gini kok, gini donga nggak semua. Di kasus tidak lalu pun kuasa, yang bodoh pun ada ampun betul saja tambah. Dan aku dilarang norak tambah. Paham ya? Paham itu terus ini logika yang dibangun Imam Ghazali. Jadi tauhid Anda harus benar bahwa Anda punya harta di tujuh ayu itu macam-macam paringannya Allah. Jangan karena paringan ini menuntut paringan-paringan yang lain. Menurut jadinya rakus dipek menangi. Itu paham. Jadi itu duduk paham. Karena salah kona akhir kalau elek ini gaweane jenengan Gusti kombinasi elek dan di swarga niku kona malah enak. Juga kan kena kombinasi kudu lomo, kudu sudah kok kudu zakat. Paling enak ku rezeki melarat. Butuh kona arah modal. Tapi wabot. Nerima itu apa? Paham ini Dewi Imam Ghazali. Terus mulai kula suwun jenengan aben sowan pangeran sing saged sowan pangeran filter ilaman atau qalbin. Ya, pokoke tahajud ping 1000 rakaat. Nanti merasa selamat tetap ra bakal mlebu swarga. Di selamat itu kita ngelatih gitu ulama. Pulau diangkat sebagai ulama dilatih Imam Ghazali. Imam Ghazali dilatih gurunya sampai dilatih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin Nabi nak ngelatih hati-hati itu sederhana, dia pakai analogi, pakai kias. Kalau nanti cerita tentang Riki berapa kali cerita. Wonten tiyang ahli ibadah mulai cilik nganti tua boten nate mati. Ketika mlebu swarga takoki pangeran, ya pulang kenapa kamu saya masukkan ke surga? Gusti, karena saya tidak pernah maksiat, sehidup-hidup saya ibadah sama jenengan. Pangeran takut, ibadah kamu, umur kamu berapa tahun? 80. Ya sudah, suatu kowe 80 tahun lah, mau ngamalem, 80. Kowe nyongko nak suatu krono ngamal. Cuma Gusti jarene suatu ini jenengan selawase. Ya jarene krono ngamalem, nak ngamalem 80 tahun di surga nih. Sing selawase-lawase rahmatku. Iku selawase. Ini salah cara membaca rahmat. Itu simpulan roh. Kalau ini hatinya bosok, yaitu nganggep pangeran itu diuntungkan oleh amalnya dia dan pangeran didikte oleh amalnya. Itu hati bosok. Enggak boleh. Jadi masih kalau ngalim ngeten tentang visual kok udah mungkin karena pandai Allah paling kelas sing benten tapi nak sekali. Mulane kan arah ketemu ning keluarga kita coba boleh ini neraka gitu kelas. Bukan neraka malah ketemu. Paham ya, terus ini penting ya, terus tugas ulama, kiai, panjen dadekno asal yang selamat. Nanti selamat itu dilatih. Jangan sampai peparingnya Allah yang satu menuntut peparing yang lain. Yang mau nalis ke bujur mayu, terus kombinasinya dengan rumah api. Rumah api kombinasinya dengan mobil api, mobil api. Sesuai yang dipertimbangkan. Yo kowe ini, kowe ini. Yang betul lain mulai mempertimbangkan. Kalau di kelanangan juga gak ganteng, gak maco. Yang lanang yang mulai mempertimbangkan. Kalau di rumah api, sing nggoni elek to ayu tapi kamu sitok padahal kamar wae ruwet kacau wis ora mane wonten cerita tentang dunia sufi ini masyhur ana seorang istri seorang anak di bapak Pak kula kepen ada kamar 3 ya oleh tak gekno kamar turu tak gekno kamar tidur 3 mung kula anak juga iya tapi syaratnya kudu bawa ning kabeh jadi turu ning kene saja ning kono tiap turu kudu bawa ning kabeh. Wah, bukan sanggup lah ya di tawar, lama tahu kok beli kafe, malah lorong kafe. Di pulau Kubur gitu, cerita-cerita sufi gini itu masuk akal itu tadi. Kejo janggal ketika seorang raja dalam hal ini maksudnya kiasi Allah ngekei sitok jarang, sitok ngekei pemban.
coba cara berpikir Anda. Wong iku ora duwe jaran kok pembantu gunane apa repot terus kula terusaken iki. Wa bidzal wa dzalika bi ghairi jarimatin sabiqatin min. Haitu a'tahul ilma wal aqla wa faqahu lil ibadati min ghairi taqaddumin istighfaqin min. Wa harama ngalang-alangi sapa wa ta'ala ghairi ing saliyane wong. Dzalika mungkon-mungkon ilmu lan ibadah. Wasallata lan wasana sapa wa alih ing atase man dawa iyal fasadi ing barang-barang sing dadekno kerusakan. Watara bulan maksa sapa wa ing man ilahi maring iki lho min dawa il fasad bisor fi dawa il khairi. Kelawan ngilangno apa pendukung-pendukung kebaikan anu saking man. Sawa dari kau temongkon-mongkon kabeh diwiri jari maten lan tampo bisa. Sabi koten kang isi imin saking wa idza syahada lan alikan nyekseni sapa wong dari kami kono kabeh tahqiqon kelawan tahqiq. Kala mongko dadi kuat, dadi nglindih, dadi kuat ali katase wong apa al khaufu apa rasa. Itkab yaqulu krana tau ngucap terkadang ngucap sapa wong ini qad an amapa. Teman-teman paring nikmat sapa Allah ali ing atase ing dunya ing dalam dunya min ghairi wasilatin lan tanpa lantaran. Wa khatani lan tertentono sapa wa ta'ala bihi kelawan ikhlas khair ngoten bila wiri saliyane ya ing wa man disapane wong yang kalau ngakoni sapa man bisa ing padane iki diwiri kelahaben lan apa sebab payusiku mongko medeni mongko memel payu adipen nyeksa sapa apa wae subalan jipo sapa wa ani ama ing boro nikmat aiten lan maneh diwiri jinayaten lan tampo napa sine luka kelawan tamu kesalahan wa sabin dan Fama damo kaya ngopo asnau gawe sapa ingsun. Ingkang lamun ana apa perkara apa to kang maringi sapa apa kuwi mari atas ingsun nami sanding nikmat. Minan ni ami sang pira-pira nikmat ana iku makron mu rekodaya. Awis hidrojan tomo apa jenenge nglulu cara mriki no. Nglulu gimalan perkara fatahau kang bukan sapa apa. Kama kala dawuh sapa wa taala fatahna alaihim abwaaba kulli syai. Hatta idza farihu bima Fatahna mongko buka sapa ing senali ing atas wong akeh abwa babulise ing semua pintu kebaikan. Hatta ida pariku sing nalikane bunga sapa ngakeh dimalekan perkara utuh kang den paringi sapa ngakeh asal namung ngalap ing sune ngakeh bab dateng kelawan menjadi. Wa kama qala ta'ala lan kaya dawuh wa ta'ala sanas tadriju min haitsu la ya'lamun. Bakal muji ing sune wong akeh min haitsu la ya'lamuna saking sekirane ora ngerti sapa ngakeh. Hal ini peringatan bagi tiang-tiang sholat. Ini rumah tenan. Kalau mukadimah ini, dados masalah ahli sunnah wal jamaah. Ini rumah tenan. Dalam konsensus ahli sunnah yang pun disepakati ulama. Jadi riyen zaman Kanjeng Nabi Sugeng, zaman Kanjeng Nabi Nabi Sugeng. Ini pun namun menghentikan umat itu sebenarnya terpecah wadah. Hitung pulau. Sing selamat sih Pak. Nah ketika itu Nabi ditanya, manhum ya Rasulullah, lalu satu yang sama itu siapa? Nabi namun menjawab, ma'ana alihil yawma wa ashabi, yaitu orang-orang yang mengikuti saya dan para sahabat saya. Kemudian oleh sahabat itu ditafsiri, ya pokoknya orang baik. Nah ketika periode tabi'in, pengikut sahabat mulai Hasan Basri, mulai ya pokoknya periode tabi'in, yang paling populer yang katanya Hasan Basri, Mujahid atau bin Abi Robah, itu ulama-ulama populer terus. Sinten Ikrimah sing murid Ibnu Abbas. Itu terus ditafsirkan ahli sunnah wal jamaah itu orang yang mengikuti Rasulullah dan para sahabat Rasulullah. Terus berjalan sampai sekitar tahun 200 berapa itu 250, 240. Terus itu dikonversi menjadi begini. Ini rumah tenang. Ahli sunnah itu orang yang mengikuti dalam fikih antara 4 mazhab. Kalau enggak Syafi'i, kita mulai dengar Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Jika dalam kategori ini dalam konsensus ulama sedunia, kasus Arab Saudi Wahabi itu masih ahli sunnah wal jamaah. Karena Wahabi itu mengikuti mazhab Hambali. Kita beda dengan Wahabi itu hanya masalah ziarah nopo. Kubur, semua aja tinggal kritik-kritikan perkara tahlil ziarah nopo.
Terus dalam ilmu tauhid, dalam ilmu tauhid mengikuti salah satu Abu Musa al-Asy'ari atau Abu Mansur. Dalam tasawuf mengikuti Abdul Qasim al-Junaidi atau Imam siapa? Ghazali. Ini gimana? Nah, kenapa akhirnya paham-paham ahli sunnah dibakukan demikian? Karena kita ini kan sudah 1434 dari Rasulullah. Itu sudah tidak mungkin ngakses dawuh Nabi kecuali lewat para ulama. Ulama ini yang menjaga ketasawufan, termasuk Imam Ghazali, termasuk Abu Musa al-Asy'ari. Nah, logika yang dibangun ini yang barusan saya baca tadi. Misalnya pulau saniki, pulau niku ditekdir anak kiai. Bapak saya itu hafal Quran. Saya ditekdir anak kiai hafal Quran. Terus saya mulai kecil dididik supaya hafal Quran. Ini yang bikin kan tidak saya. Saya tidak bisa milih bapak. Mungkin ya orang itu milih bapak. Kalau milih dia milih SBY. Anak sultan ya orang itu milih. Itu di luar ikhtiar dia. Tahu-tahu ada yang ditekdir anak presiden, anak menteri, anak kiai. Tapi ada yang ditekdir anak preman. Terus ditekdir anak preman dididik ala preman. Paham ini? Ketemu dengan isor jembatan. Kawinnya ya ora kawin. Ujug-ujug diproduk. Si milik wis wakal wis ilang kan. Bapak ya ora roh anake. Dididik preman. Anak kiai dididik dia. Nah, cara berpikir kita, anak kita waras. Aku ditekdir anak bapak ya ora ikhtiar. Aku ditekdir di lingkungan yang baik juga ada ikhtiar. Artinya saya kan belum memberi kontribusi kepada Tuhan. Mungkin kalau sekarang saya ngamal iso khilaf-khilaf. Misalnya aku merasa, wah aku saiki mulang di Yogyakarta. Nah, mulang di Sinau, tak ada wangi ngebis 6 jam. Iya, kalau sekarang orang bisa mengklaim-klaim diri seakan-akan dia ikhtiar, seakan-akan. Tapi milih saya punya bapak ada ikhtiar saya. Saya ditekdir punya lingkungan yang baik tidak ikhtiar. Begitu juga wong-wong nakal itu juga mulai cilik orang kepengen di bapak preman. Tapi ngerti-ngerti ditekdir di bapak preman. Tahu-tahu juga punya lingkungan yang preman. Nah, jika kita mendapat nikmat bukan karena kontribusi kita atau karena ikhtiar kita, berarti sing maringi nikmat setiap saat iso mencabut. Karena tidak ada kewajiban bagi pemberi nikmat untuk mematuhi apapun karena dia tidak mendapat apa-apa dari kita. Nah, dengan demikian tiap wong soleh kudu duwe khauf, mergo setiap saat dicabut pengira. Mulane kanjeng Nabi sing pun nabi mawon donga ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala dini. Ya Allah dat sing molak-malik ati kula tetepno seneng jenengan. Sampai sahabat janggal ya Rasulullah, masa jenengan bisa rubah bisa kafir. Dari kanjeng Nabi, dari kanjeng Nabi, inna qalbal mu'min baina asbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibu kaifa. Atine Allah, iku atine wong mukmin iku antarane dolanane pangeran iki diwolak-walik ta. Di kula niku menangi di kanca dadi wong alim bangga, dadi wong apil Quran bangga. Wan saniki ora suka, kudune ono gunane kabeh. Terus ora duduk dibuwe ora repot. Dia menangi banggane, menangi kecewane. Mergo masalah Jadi jika Anda mendapat itu semua tanpa ikhtiar Anda, kudune kewedi tenan mbek pangeran. Lan kedonga ya muqallibal qulub tabbit qalbi. Itu juga preman. Iso wae. Siapa yang mengira kalau yang termasuk orang terpenting dalam Islam Sayyidina Umar, padahal reputasinya preman. Menurut masyhur tentang disepakati ulama tarikh di Kanjeng Nabi niku teng Mekah piyambak. Kesahabat sing Islam niku kok sopan-sopanan lunak rawani mati. Jadi Kanjeng Nabi ku ya rada nyesal. Ngene tok kacau, no? Sayyidina Umar itu riyen preman pasar Ukas di dekat Mekah, ora wonten pasar nopo Ukas. Jadi pasar Mekah iki jindah nopo Ukas. Jadi udah ini cari sarapan, dan itu nak tidur. Jadi kalau Mike Tyson nonton nak tidur, sing kalah, sing menang, tidak apa. Sing kalah ya nonton untuk. Kalau ini bagi tertimbul DPR, aku DPR nih kok, kemudian DPR terus kalah. Pasti nanti di penjara barang. Ini pun pulang cerdasnya rakyat gua. Gus, aku takut. Bener jenengan, dan pengeran senangnya gambar wong ini. Partai Islam di partai berperadaban. Gedeng konser disingkir. Nah, mau apa tinju? Oke, omongannya wong bingung gitu. Nah, maksudnya sih ya, saya untuk hidayah kesannya. Itu sebenarnya masuk akal tenang.
Tapi mau nang masjid ya alhamdulillah belum buka masjid mana. Masuk akal lah iya. Tinju kasus magdisem sing menang di gaji. Kalau sing menang untuk $1.000, sing kalah untuk 500. Lah yo wong peradabane wong ra bener wae sing bener sing kalah iki jadi dari sombong sampai sing nyalek kalah diwai. Jadi dia kepengen partai-partai sedikit berperadaban. Sing kalah cuma tingkok-ongkok tapi nopo dikai. Lah ning kiai yo ngono kok sing kiai lagi populer apa ini siji sing gak populer. Mergo pangeran wis nyontoni tinju ora barang elek. Iku sing kalah yo kok. Untuk apa? Sing kalah untuk panggo berubah, bergemangan, dan yang menang untuk mahkota berdua. Jadi cara ini itu tamparan Tuhan. Kenapa dalam dunia enggak benar? Punya perilaku yang lebih waras bagaimana? Ya waras kesekitarnya benar pikiran itu. Dan ini contoh mawon itu contoh. Nah, mau saya balik tentang tauhid. Malah ketika kanjeng Nabi, aku jadi nabi. Iku ora tau iso apa-apa. Yo ora duwe kontribusi kepada Tuhan. Wong mulai cilik sudah didesain calon nabi. Apa nabi diangkat jadi nabi ngenteni berjihad perang Khaibar, perang Uhud kan ya enggak. Mulai cilik sudah didesain. Artinya tanpa ikhtiar dari beli. Apa Abu Jahal mulai cilik tahu preman cilik tetap suci. Tapi dia ditegur jadi kafir. Enggak ada yang tahu. Nah, berhubung kita semua mendapat iman yang tidak ikhtiar kita, mereka mendapat kafir juga tidak ikhtiar kita. Mulanya kudu tetap haus. Lah haus itu pengen minimal ojo nuntut, ojo nopo. Dia mau cari kene aku hafal Quran ngalim ke dihormati, wong kene punya kurang ajar gak hormati ulah. Wong goblok, wong ngalim TK wae. Iku kudu ngaji meneh, kudu tobat. Mestinya cara berpikir ini alhamdulillah diparingi alim, diparingi hafal Quran. Pun Gusti niku cekak. Kulo ngambil demi cek nulis tengene buku harian kulo. Ya Allah, kulo pun waras. Kulo rong jenengan dadi pangeran kulo pun waras. Aku bayangno itu terano sing hormati aku. Yang diturunnya ya damai. Kulo boten ate bayangno sale kok suwah kulo terus dilo bener. Malah bayangno kulo lu kan ra kenal kulo. Jadi kalau kalian ini nikmat yang kamu dapatkan semua itu nikmat Allah. Itu menjadi kacau mergogok untuk mau kenapa Quran, nah alim butuh tidur, nanti bicara butuh telepon, nanti berdoa butuh mobil mewah, nah mobil mewah butuh main, nah mewah mobil mewah penghasilan butuh mewah, lu pengiran butuh tuntut. Terus pengiran akhirnya terakhir, lah orang kurang ajar. No, kalau terakhir pengiran jauhin doyo, ada saling dilatih. Dilatih melihat bahwa nikmat min Allah dan kita tidak berhak mengkonversi nikmat itu menjadi terkombinasi dengan nikmat-nikmat yang lain. Paham ini dilatih. Ini kalau tak cerita, terus mungkin kalau balik malah cerita tentang ahli sunnah wal jamaah. Ngata misalnya perbandingannya. Suatu saat. Ini contoh nyata nih, begini ikhyan. Makanya termasuk ulama tasawuf. Wonten preman, itu orang tenan. Wonten preman, masyhur orang itu preman. Ini ceritanya ada di India, di bab rojak. Nanti sama cari di bab rojak, kita berujak. Ada yang mengebabkan itu di Babul Kibri. Imam Ghazali mengulang cerita ini entah berapa kali. Kadang dimasukkan di Babul Khauf, kadang dimasukkan di Babul Kibri. No? Sinten Nabi Isa. Nabi Isa itu masyhur sekali punya penderet setia disebut kaum Hawariyin. Kaum apa? Kaum Hawari itu raine putih-putih, gak tau masih. Jadi ketara kan raine gak mesum. Mergo ora tau napa. Masih. Niku orang spesialnya Nabi Isa. Tong putih-putih nak jamaah bareng Nabi Isa, anak Nabi Isa tindakan bareng Nabi. Terus tanggane mriku ora terkenal preman, wis masyhur lah dene preman gangster, masyhur preman. Nah, pas Nabi Isa jalan-jalan, kalau tadi gua SMA-an, gua pengajian, Nabi Isa ngajak nopo penderek. Si preman ini tadi digerakkan sama Tuhan hatinya. Ya Allah, wong kok soleh-soleh ngono. Fahalla atabarraku bihi. Mbok yo aku untuk Niku spontan dia merangsek dekat preman ini. Si preman ini merangsek melu mlaku bareng kelompok Hawari ini. Bareng mlaku si Hawari yang jejer ku risi, mergo dene terkenal wong suci kok jejer.
preman. Jadi rada risi. Nah, ketika rada risi, saat itu juga Allah tersinggung. Kondo Nabi saya Isa Hawariyem iku saiki tak hapus gak sido dadi wali. Sing wali ku preman. Sekarang juga ya. Mau dekne kena apa ya Allah? Mosok dosa ngoten mawon langsung sampean hapus sangka wali. Aku paling tersinggung nek ana wong som. Mergo ngatur kekuasaan, ku ngatur iradah. Dene padha ngatur iradahku nek aku ora iso ngampirno wong iku semara aku tersinggung. Ya ta'ala ala fulan, Allah akhirallahu. Dia ngatur-ngatur. Lah mulane rata-rata kiai pesantren. Iku ambek tonggo preman maling ora tau ngloroi. Lah cara kiai firqah saiki nek ana wong nakal semangat. Nah kiai-kiai pesantren rata-rata ora. Mergo setiap saat disoru. Mana ada di kiai pesantren ambek preman yo akrab. Ya sebagian yo mana yo padha-padha. Wong ini bodoh era mati jelas. Sebagian ya panjang berharap setiap saat orang perlu. Jadi kepinginannya loro mau gitu. Nah, dari sini ya zaman bodoh enak alam dia ajar elek sama ngaji bodoh. Paham, tapi itu memang penting. Setiap saat orang perlu. Akhirnya sing iki dadi wali. Sing niki dadi wali, sing niki boten. Karena dia punya reputasi dari Nabi Isa, mau pangeran dawuh ngamalnya tak hapuskan semua. Dia boleh lagi jadi wali tapi dari nol. Lu kelas mana salah waduh berarti preman mau. Preman untuk poin. Jadi mulai nopo. Nah, kalau nggak percaya sama lihat di Ihya di Babul Kibri. Termasuk gede ngoten. Terus wonten malih. Ada seorang wali, ini rumah orang tenan. Ini cerita di Ihya. Dia itu sujud di masjid. Ada preman kampung gitu. Tak senang terowong sujud. Tidak sih. Parah, kenapa? Sujud ramai juga, semuanya tidak. Tadi dari si wali tadi mungkin ya wali waktu rapati ngaji. Ya. Wali rangalim, wali apa? Wali. Dia langsung bilang, ya Allah, tidak mungkin kau memaafkan orang ini karena meninjak orang yang sedang sujud kepada. Ternyata jawabannya pengiran apa? Saat ini juga dia tak maafkan. Karena dia tidak tahu. Tapi kamu tidak saya maafkan karena ngatur-ngatur irodah saya. Ngatur-ngatur. Kau lagi dikonok-nok wae geger neraka. Aku pangerane sing gawe tahunan aku dibarno ke wong-wong. Dari ku sirine kena apa aku roh kowe ra jelas kok tak barno. Sajane ya roh aku sampean ra jelas kok. Kulo yo ora muka sak, tapi dia tak barno. Mane kulo yo duwe ilmu nek barno nakal yo dino. Mending kudu go engkari, nak maksiat kudu go engkari. Tapi nak wong setiap saat iso. Terus cerita ketiga, ini sing diceritani Imam Ghazali. Kenapa dia menjadi tokoh sufi? Nabi Ibrahim. Ini ya sebab kita beli. Nabi Ibrahim ditawani tiang masjid. Nabi Ibrahim terkenal lupa. Di masjid tadi itu minta makan. Ibrahim terkenal lupa. Karena minta makan. Dari Nabi Ibrahim mungkin kiai. Ya bisa belum Islam, tapi syaratnya kayak belum Islam. Nah, Islam dari berat, nah Islam syaratnya. Ya masih ini orang iso, aku mau dipuksa, aku mau pengen apa? Islam. Perlu dicatat istilah Islam itu dimulai Nabi Ibrahim. Itu mak populernya era Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi namanya istilah Islam itu binasul Quran oleh Nabi Muhammad. Ada wajah itu bilah hakok. Jihadi wassababu wa masyaallah alaikum fitini min haras millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin huwa Ibrahim sammakumul muslimin. Tapi kalau mau mulai yang mana Islam mulai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam bin nasil Quran dimulai dari Nabi Ibrahim. Ini dengan ayat wajah itu billahi faqad jihadi wassababu wa masyaallah alaikum fitini min haras millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Dua Ibrahim sing samakum al-muslimin. Ibrahim lah yang pertama kali darani wong koyo-koyo jenenge muslim. Paham? Nabi Ibrahim itu terus tiange majusi gak iso. Aku orang kepengen Islam. Akhirnya wong itu balik kanan. Bareng mlaku beberapa jangka cara mriki mungkin 20 meter atau pinten. Nabi Ibrahim kan dia kan Khalilur Rahman, kasih penas ditegur. Ya Ibrahim, motongnya keimangan bisartil Islam. Ini bukti. Wong ibu itu jadi kafir. Itu tua, ibu mulai 40.
Udah mangan terus. Padahal ora tau iman be aku. Kok kowe pengen iki mangan pisan wae nyaratno nopo. Jadi wong iku kan umur 40 tahun, berarti pengiran ngeki mangan dekne rak 40 tahun tanpa syarat. Aku mau sing pengirane ra nyaratno Islam kowe kok. Kowe nyaratno nopo? Mulane lagi gitu kok. Ya majusi tanpa syarat. Ya majusi tanpa nopo? Sing nyongko to. Lah nek syarat hidayah kudu bener Umar akan hidayah. Entah urip-uripe dadi nopo. Lah berhubung entuk hidayah itu nampa ikhtiar, sing nakal dadi peman yo nampa ikhtiar. Iku padha-padha potensi sitok sul khotimah, sitok husnul khotimah. Mulane kon sering donga ya mukallib al-qulub tabqit qalbi alati. Mulane tiyang amati biasane diwacana yusuf itu wa alladzina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Ya penting kula aturaken. Dadi atimu ya. Jadi kalau jadi ulama itu rugi, kon lantong ya kan. Ya semuanya potensi. Ya cuma ngapong pulau ulama, meskipun lebih disuruh kau cuma benar ada susah. Meskipun nak susah ya keliru. Misalnya kasus pulau ada potensi suruh khotimah, tapi kena susah ya keliru. Pengiran itu diajaran ngoten. Mergo kena susah berarti mungkiri nek mate. Wong karuan saiki bentuk hidayah kok susah, berarti ke yo keliru. Untuk hidayah kok. Tapi dia terlalu pede mesti husnul khotimah ya bento pisan. Ora melu ngendhalekno perkara kok. Percaya? Tapi iki sampe ngene-ngene ae semoga aku dadi mati wis. Wis penting ya ngene-ngene ae sampeyan cocokan ning akhirat terus ngene-ngene. Lan ulama dadi wali krana turu. Mulane kula nak turu ya wali, malah ya wali. Tawari carane turu dadi nopo? Wali. Di wonten ulama itu dadi turu mergo wali. Jadi suatu saat orang ulama wali ibadah, sahur urip-uripe poso tak bunyi tahajud. Saking pede pengiran tak kaya Allah, kula nu sahur urip-uripe kula ibadah. Wali sing sekelas kula niku sinten? Boleh berpengiran duduk wali sing sahur urip-uripe kok. Protes ya. Ya Allah mosok kula kelasé mbek sing menapa? Terus sekarang kita kok iki sik apa? Sekarang diparani wong. Iku malah tak dhuwur aku ya. Susuk dijawab malah aku sak dhuwur. Kowe ngibadah tenan nek ben dosa. Aku wis mau tani pendak salat fardu. Seliane fardu tak tinggal. Nah, kenapa? Aku turu mergo saking mataku dunya sono sing ngantuk. Ben. Nak kowe iku wali-wali swasta. Dadi karepmu dunya sik kok. Berarti Anda pesaing Tuhan. Mulai pulau itu nak tunggu di ilmu wali, nak mulai di ilmu. Jadi double kan. Nak boleh turun wong bodoh. Karena mangan warak terus nopo angop. Tangi turu pikir ada golek duwe. Wes kok tak balawo, tak balawo. Tapi mbok nyarat sama jo kliru wong rahmati ora krana kesalahan. Nek kira-kira sano ya entuk. Yes ben wae tak barno, tetep iso wae entuk rahmat. Pengiran wong salah ya rada dekno ora entuk rahmat. Umar tak urip salah. Entuk napa? Akhirnya Kanjeng Nabi malah sing didongakno Umar. Ora dongakno sahabat sing wis Islam, malah dongakno. Kanjeng Nabi nak nuruti kecewa. Kanjeng Nabi kepingine sing nggo gendera Islam tenggene ora-ora makar Said Hamzah. Iku pun masyhur. Ambek waksi sing mateni Said Hamzah Kanjeng Nabi maksud-maksud. Iki kiye-kiye sing ora maksud mau eling-eling cerita. Waksi wong sing sering dipasutno sinten? Kanjeng Nabi. Mergo mateni orang paling dicintai Rasulullah kan sinten Said Hamzah. Padahal Said Hamzah termasuk dengan Said Abbas dua beliau ini asli pamane Nabi. Liane mau pernah paman. Tapi jalan bilang mau pernah paman. Yang paman asli ini gitu. Said Abbas, Said Hamzah. Memang bin Abdul Muthalib, memang benar-benar bin. Jadi orang paman apa gitu. Paman asli orang bisa. Kan nambah kan Mbah Lambung bebas asli. Nak paman. Paman asli, misalnya adik bapak paman asli. Tapi nak misalnya bapak Amr, palsu maksudnya paman. Mesti celok elek tapi kan wis misanan. Sana ya. Oh. Ya soalnya paman.
Ternyata tenang. Ketika Kanjeng Nabi sering masuk wahsi malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum masih ora urusan. Wahsi diparingi tobat. Gara-gara wahsi diparingi tobat, malah turun sing go gendiran orang-orang wakar gitu. Wah. Lah repotnya pengiran ya ora disalah. Karena bagi pengiran tidak ada masalah. Ya orang masalah sih. Sekarang saya sampai masuk swarga krono apa? Krono dipateni wahsi. Jadi bagi Tuhan ketika ning swarga aku yakin saya sampai matur mbek wahsi karena mempercepat dia masuk. Lah repotnya hukumnya pangeran mbek syariat ning kene lho sing mari wong terus bingung. Lha kan ada tani protes-protes malaikat yang pangeran itu seni. Dan saya punya takdir arti ana teng kitab. Suatu saat Abdul Roke itu melarat, mendungo ya Allah Gusti, pulau pariki juga, dapat nyawurutan, dapat 75, 7, pokoknya dungo. Lalu atau disebadani kan, sesuai mereka itu Gusti, jenengan sifatnya Rahman Rahim, tak roh pulau di Rahman Rahim. Kok orang melarat dungo tahunan kok jenengan? Dari pengira aja pengen. Lah aku kok nyembadani iki. Wong aku las WDD mergo melarat. Nek nyembadani ra ilang alatan rahmatku. Dadi kamane saya itu tak desain swarga untuk rahmat yang mergo melarat iku nak tamparingi juga rahmatku ilang ya ben ae ngono. Dadi ning melarat kudu siap-siap. Bisa saja Anda termasuk yang jenis ini. Jadi itu kalau solusinya nah itu. Jadi bagaimana mungkin aku nyembadani dongane dene sing nak tak sembadani dadi alasan ilangnya rahmat. Jadi kalau kowe di pembantu, terus kowe apian, berhubung apian kowe pengen membantu kowe nganti mati. Terus kadung cocok. Kadung apa? Karena kadung cocok kowe ya kepen pembantu iku sugih. Enggak parah dong, nak sugih ya metu blok-blok. Terus pengen malah dadi lha antarane sifat kasih sayang ambek menetapkan jadi pembantu kombinasinya ra bingung kok. Lah ana kiai sayang santri ini dong kene-kene sing nganti aku mati. Santri iki mergo disayang kiai ini nganti kiai ini mati. Tapi kan kancane menye. Ya mergo kowe ora alim dadi ora koyo nganti. Lah itu kan nyenyakan. Di satu sisi ya bangga dan ana kiai ini nganti mati. Di sisi yang lain banyak ra layak metu dadi kiai dhewe dadi akhirnya. Lah sifat sayang iso ngono iku, bentuke iso. Lagi pilih ndi? Mari kados kula di karep ora wani watenan nggih, Pak. Kula nu ndonga ora wani wanita. Perkara niki gini. Soale pangeran gawe aku ora jelas iki pancen nikmate ngalim ora jelas. Tapi kula latih tenan. Kula sering ngomong piyambak, napa-napa piyambak. Kula gak ada santri putri kata tapi anak kula nak dalu kula gak piyambak. Nggih kula nglatih saja jangan sampai nikmat yang satu menuntut nikmat yang paling ini mak ngalim, ini wong dia nglayani aku, nglayani anakku, tuku ini. Ya wonten kiai cara berpikir ngoten, tapi saya ada pendapat itu hisab kula. Nah, saya ada pendapat yang monggo urusan hisab jenengan jenengan. Kula boten dari anak dari suara saya. Enggak pas ya. Kula percaya Imam Ghazali, kula percaya itu. Masa wis dikai jarak terus nuntut ya untuk tak pemban. Ya masa dikai alim santri sithik ora pati alim santrine. Apa muni ngono. Dadi santri akeh sesuk untuk Gusti mun santri kula mung karo ora paring alim. Ora ono bare, ora ono bare. Dadi pengeran kuwe tak aku. Walhasil akhirnya contoh gampang wahsi akhirnya Islam. Umar gitu akhirnya. Ketika ada Abdul Qadir Jilani, kalau ada kitab Gunyah, termasuk satu-satunya kitab Abdul Qadir paling terkenal Al-Gunyah di Tori Kefah. Ini kalau nanti sinau hatam tingkali. Itu beliau yang sudah bergelar Sultanul Aulia itu beliau begini. Jangan pernah kamu gedeng sama wong ahli maksiat. Wonge lho, nama jate kudu gedingin, tapi nak wonge ojo. Iku mahal lunal dari rahmatillah. Allah ngepresekno rahmat sejatine ning gone wong-wong mak. Mereka nak tobat spektakuler. Ya kan lucu toh. Alasan tobatnya dia kan nggak ada. Kayak Umar tak urip-uripe preman, waktu tak urip-uripe preman. Nggak ada alasan dia untuk tobat karena nggak punya poin, nggak punya. Justru sekali tobat nunjuk rahmate, Allah murni krono rahmate.
Mulai dari Syaikhul Qadir, wong-wong maksiat itu panggonan pertunjukan rahmati Allah sing asli. Ya misalnya kalau wong soleh sujud kelar mangan kan wajarnya wong soleh begini paling jembar. Preman sing jembar ya pirang-pirang. Padahal ora tau juga. Yo ora tau dijajah dan bul. Ya tapi menyang kersane rahmati pangeran bojone sing wayu pirang. Anu makal bojone wayu setia ya wah. Ayo, sing bojone wong saleh kadang rapati. Ya, keren-keren karo. Nek ora oleh protes. Pengiran senengane ge pertunjukan itu ben kudu percaya bedewe Allah ya tanazzalul amru baina li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi perkara variasi mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in. Dan iki nek dadi wong alim, maca muksa pengiran kula wong alim Gusti anak kula kudu ngalim. Lho ngalim wis nikmat kok malah untuk pengiran anake putune ngalim. Sesuk kan untuk pengiran berhubung kula kiai Gusti sing dadi kiai kudu anak putu. Lah bangune kawulane apa kowe tok ta piye? Penake ngatur-ngatur. Wis ben pengiran ngersakno kiai liya turunan liya wis keben sing duwe kerajaan apa. Lho tenan kula peninya. Sampe tak percaya atas bojo kula. Bojo kula sering kula kandhani. Dek aku mau kepengen anak turunku jadi wong soleh, tapi yo ora kepengen duwe itu koyo aku. Soale sujud ke pengiran. Kira sampai yang anak turune wong alim kudu alim. Jadi para pengiran itu wajib. Mana kata lho anak wong alim-alim jadi pembicara juga. Anak putune ilang, alim meneh, alim meneh. Jadi bil tenggelam lah biasa. Mergo dekne tetep ra iso ngatur kersane Allah Subhanahu wa taala. Iya penting. Mergo nek kowe tetep ngalim yo ora perlu nuntut pengiran kon dadekno anak. Nah, iso kan nuntut pengiran putung. Tapi nak kemarin terasa nuntut iso anak putu wis pinter. Larap dulu dari ya. Bapak larap kan anak putune biasane ya dulu. Tapi ku yo ora mesti kadang putune bang. Tangki. Nah, itu yang entek kan berarti. Larat itu yang entek juga. Bapak saya orang kaya, kamu miskin, saya ke-8. Turun itu dia entek. Karena saya apa? Jadi kalau suwon lewat ngaji niki karangan Imam Ghazali, kenapa beliau dikagumi banyak ulama disebut Hujjatul Islam. Dia begini, untuk alim, untuk hafal Quran, untuk semua nikmat itu tidak karena kamu berhak. Begitu juga ngomong maksiat itu ya bukan karena keinginan mereka jadi preman lahir contoh orang tua preman, tapi desainnya pengiran. Artinya setiap saat sama-sama bisa rubah. Kemungkinan rubah sing dadi ana kita terlalu wedine pengiran kudu selalu haus ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi mergo setiap saat disowan nikmat itu dijabel diam karena keangkuhan kita. Termasuk angkuh kita ngatur-ngatur pengiran. Mulai wau sing ngidaki wong sujud malah diparingi dadi wali, sing wis sujud didaki malah ra sido dadi wali. Kok pengiran tersinggung. Aku pengiran atur-atur. Akhirnya malah ya itu enggak. Ya sama seperti orang Khawarin tadi. Sing dadi wali malah tadi dia terbersit ingin kumpul wong saleh terus spontan kumpul. Mulane kula suwun nggih sing mesti karo dadi saleh-saleh iki saleh bil ilmi, aja saleh rutin. Berhubung dadi kegiatan dia duwe ra duwe nganggur wiridan. Nang ngono aja iku saleh napa? Boten metu-metu iki lha opo metu kowe mobil ra duwe duwe ampun iki saleh bil ilmi. Aja krana napa? Mana Siti Nali nanti kita ngerti. Jangan kok nyembah pangeran nyembah cinten. Muamung wailah waikak janjuk ke kakek ada ya. Hal ta'rifu wa. Mau sok jenengan roh pangeran oleh nyembah tenanan. Kaifa a'budu man la a'rifu. Lauku sifal ghatab mastabtu yaqinan masyhur. Ning gono dunia mukasyafah. Lauku sifal ghatab mastabtu yaqinan. Umpama akhirat itu terjadi iku imanku ra tambah. Mergo rohku akhirat bisa iki. Jadi nanti saking anggu bil ilmi. Bagaimana mungkin aku menyembah zat yang saya tidak tahu? Umpama akhirat itu dibuka muka sapa iman kurang tambah. Mereka roh kowo yo podo. Nah iki besok. Jadi Ali masyhur ngendikan lauku sifal ghatab masdatu. Ya analoginya gampang gitu. Imam Ghazali nanya gampang.
Ketika Anda ditanya secara abstrak, Anda tidak pegang buku, tidak pegang pulpen, terus mungkin tak tanya, loro tambah loro piro bisa Papa, kamu yakin? Yakin. Kamu pasti yakin kalau 2 tidak apa-apa. Padahal angka 4 itu kamu tidak melihat. Kamu melihat angka 4? Tidak. Tapi kamu yakin. Angka 4 itu ada kalau ada perkalian 2 ditambah. Nah, dari Sayyidina Ali itu pentingnya Imam Ghazali. Jadi dia mencontohkan bagaimana Anda tidak yakin akan adanya Tuhan, toh Anda bisa yakin 1 ditambah 1, 2. Toh Anda juga tidak tahu angka itu. Orang betul, tapi kamu yakin kan? Ya sama kita pasti yakin kita gitu. Wong ono makhluk jangan tinggal. Mana ono wong kok ragu dengan pangeran. Piye itu saya ragu pisan masuk 2 tambah 2 itu 4. Jadi tak gerayani ini. Ora ketok. Ora ketok ya aku lagi yakin wong edian. Edian sarap gendeng. Lah apa meneh ambek pengen? Lane pangeran pasti al-zahir. Maksud saya ono al-zahir. Dat yang begitu jelas. Mulai nak jadi malah lagi wiridan pengen saya. Uga aku ra wiridan cek wali ya. Tetap wali. Mari wonten cerita riyen wonten wali namanya Mbak Sardi. Ini kisahnya. Mbak Sardi ini sing damel tanggul, damel apa? Sing jimat ini. Dulu cek pernah mbak kula tapi kula ora tau napate kae mun kula apa terkenal kok urusan. Kula nate gadah diburu wong akeh malah tak kene wae malah kasus tok. Kula niku mboten Wahabi cuma ana wong iman nang lah jenengan dikus wah tak ana wong tapi lha aku sapal. Lah kira apa lagi bal-bal kok. Dia pernah mbak. Niki cerita. Di suatu bahasa niku ya rada jadak. Wong rata-rata wali-wali ada di jadak. Nah, dhewe. Jadi dia itu kan sering diundang tiang undangan adat pesantren sering kadang sungi nak wae ruwara. Cara keyakinan Jawa niku ya bener wae. Ruwara nyadra. Dengan kula nggih padha aku. Dari saka kata roh, nah darane ruang berkemapak napa? Roh. Kalau dia nanya ayo pertama kau mau kadang udah tidak bentuk sesuai kulino. Pertama kau dan ini pula kali dengan kamu dulu bisa naik jadi ada situ dan benar. Ada tahu juga kurang mati ya. Walhasil dia tekon kesusu dengan berbagai rugen bidang Mustafa terus bidang Yoni Fuadil kesusu sedikit. Jadi orang Sunda tersinggung mereka nyembelih sapi tahlilan yang mana Kartu ada orang Bismillah ada orang itu wes. Nah itu dia sapi di bukru. Kumuna, sing suka itu tersinggung lu 9 sapi kok tahlilannya gak su. Ini jatuh. Saya ketawa wes pelopor dong. Wes pelopor ketawa wes pelopor tenang. Pohon ku apa lu dong? Saya gak timbangan. Dajen jarang pulau kayak no dajen timbangan. Sapi sitok di, mana sapi sitok diikat. Barang diikat mesti diumpat atau menunggu sapi ini sitok potong. Sini sitok apa? Sing potong dibaca bis mau jumpa, bis kutok kok jumpa. Apa meneh tahlilan mau bismillah utok. Mau cari bismillah ora kata bis wis. Wis jumlah. Mau kudu terkenal keramat. Payah. Kata cerita ngoten-ngoten wali-wali mesti ngoten. Lah pokoknya Bangkalan nak populer cerita ngoten nang wayang mati. Mati kan mau wayang-wayang kan. Wayang mati itu kan selagi mati atau susu Mustafa berdiri kan terus ngono. Mana hati-hati agar Mustafa mati kayak siap nah mati. Aku akan mati kan pindah nih. Alam tinggi apa kan. Jadi mau ngalim-alim di sini istilah lucu. Jadi kayak Rasulullah itu istilah intakola ilamola. Makanya orang Arab kan pinter-pinter. Kalau bahasa kata Rasulullah itu intakola ilamola. Pindah ke alamnya Allah. Ilar rofiqil ala. Kalau di Nabi intakola ilar rofiqil alam. Nah disebut wahasuna ulaika rofiqo. Jadi pindah ke alam sama ini. Tapi nak kaya rokin ya mati. Mudah didik kamu dulu. Misalnya mana bongkok paling parah. Beda. Nah itu Pak Khalil nak nalkin wong akeh kan karena beliau kiai terkenal kan nak rasi nalkin Pak Khalil gak marah. Lalu nak nalkin sempurna ora kesel deh, kenapa? Saya nalkin ngene tok. Kan jangan satu sing mati akeh kita tok. Pokoke kita kowe malaikat ngenteni Pak Khalil. Dengan Mustafa ngono ayo sing yo aku mati ra betok.
Kan bertakoi malaikat mending ngenteni apa? Balik. Pertama keluarga ya jangan ngerti. Kan gak dilatih di tok marah buka, mana buka, mana buka wau sing bodone kanjeng sinten. Ibrahim ini. Pada jelas bapak enggak ini. Lu nganti iki yo janggal. Mana saat itu bapak, sebenarnya rambut sebut jadi wajarane mesti kan mana buka kanjeng sinten. Nak malaikat kritis, tenang deh. Musuh, ya anak itu kok. Mulane sing alim, ben ro duduk masalah ya mau millata abikum. Malaikat terang, wah ayate sore kok millata abikum. Malaikat terang ngaji. Jelas dawuh Allah ngeten iki, ono pinter tenan. Nah, ora ketakoki ngono, umpama Ibrahim, Ibrahim bingung. Walhasil suatu saat Mbah Khalil ono santri sing cerdas apa? Mbah, jenengan bodoni ta mboten mosok angger nalkin kenjang ngenteni napa? Lah iya beda ngenteni aku, lan jenengan mau tak ngenteni Kanjeng Nabi. Ternyata Mbah Khalil dhewe iki ora nyali, jadi dia pengen ngenteni itu. Jadi sampai mau karena kan ngopi ini. Dalam karena kira bakal wali nakoi Kanjeng. Ora bakal gak kelas. Beda kelas, beda napa? Penting ya mana buku lalu nasib di imamiin. Jadi mimpen itu nanti dengan melok rombongan. Ini sing mulane kadang mursyid itu orang bener ya. Jadi uang kudu di mursyid dua imam. Mereka pangeran manggil itu gelondangan. Ya mana doa kula unasib di imamiin. Jadi celok di kelompok ini jadi celok pimpinan. Pimpinan di swarga balam umat itu semua itu. Wah, pangeran ya malaikat sing rada tergisi sithik. Tapi ini kok ngamali rapodo dari pengiran. Gue rumahku jembar, pada no. Ada kan dia kacau. Tukang audit, tukang apa? Wah ya. Nah pengiran gak. Jadi pokoknya rumahku jembar, pada no. Malaikat gak terima. Wah ya. Malaikat api-api malaikat tetapi pengiran. Paham? Ada apa apa? Mana orang sufi ditakoi. Sofian atau Rasul. Sebenarnya senang kisah pangeran tadi kisah malaikat. Kalau lama sing seneng malaikat, pikirannya kan gak pati grogi teman-teman nopo cuma ruhe to. Kayak ajaran mutin wa fala yuhibaka wala yusijaka. Ngono ono udah akal malakani ana malaikat loro gentar cenderung padha kae makhluk kaya kowe. Oleh mana-mana mutin kan ngono. Ada dene matane bener. Lewat kon kentil dene matane to. Oleh ora kacer. Oke. Nah, kalau sering ngutin tanggo kula sepuh. Awas itu kan nak mati rata tahu gini nuju. Ini umur wasiat, sebenarnya nak mati nyelati kejomo. Enggak ada mana nang wong ae. Tapi nak tuh ben asori jawab boten enggak. Nah aku seneng disapa wae langsung. Mergane iki Allah arhamur. Allah ora apik, mulai cilik nganti saiki urung tau tak kei apa. Yo tetep ngekeki aku semangat iso ngomong. Berarti apian tenan. Wong ora tau tak kei kok ngekeki. Dan Allah yang sama adalah Allah nanti yang di paling isane yo ngekeki. Ngene sampeyan itu. Tangan itu bener. Lah Imam Malik kok top-top ulama, gurune Imam Syafi'i. Niku nanti badhe kapundhut. Dia itu orang yang sering fatwa supaya orang itu tahu, karena itu memang standar Quran. Wa yaquluna rohobau warohat. Jadi nanti ngobrol pengiran ya rohoban dia seneng, warohat balan di rohobau. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana rohobau warohat. Wa kanu lana khashi'in. Lan diweki pengiran khusyuk wedi. Tapi mawari sampai kapundhut jadi buyang. Itu murid-muridnya buyang. Bareng takoki ya Imam Malik, kenapa sekarang jenengan guya-guya? Kalau apal, lapatnya ngeten. Memang kalau apalakan. Innakum satu ayununa huda, malakum min hisab. Innakum satu ayununa huda, min afillah, malakum min hisab. Kesumben sampai ketemu pangeran, jubule enak orang hisab. Di sepuro kabeh tak lain. Lalu murid-muridnya kaget. Selama ini dia kan membuat ajaran semua orang lebih panik. Jubule sampai kabut. Semua nanti. Sebenarnya gue itu meduli Allah, mau sepuluhan itu. Salah bisa-bisa. Misalnya apa? Yang satu malah parah meneh. Parah meneh ini sing singgung mudir-mudir kiai-kiai Indonesia ada macam Imam Syafi'i. Nah, orang mati.
mati tim. Ini diaturi rawuh mau kuburane nanti kok ngene to. Gusti, jangan tetep pangeran, rasa nyiksa nyampe tetep pangeran. Nyiksa pangeran penting ya rasa nyiksa. Maksudnya jenengan tetep pangeran tamu nyiksa deh. Lah nek nyiksa dene ora penting Gusti, to jenengan tetep pangeran ya ora usah napa. Mau boten prinsip kemana. Lalu itu masyhur kan ngene di ngomong mati-mati kan. Dan itu sering saya pakai. Kan misalnya walaki al-kirido kalam lam nazar terakhir-terakhir wa antahuniyun an adadi. Wa antahuniyun jenengan zonil zat yang orang butuh an adadi saking nyekso mayit. Hanya jenengan itu zat yang tidak butuh, tidak harus nyekso. Ya kalau tidak harus ya jangan lakukan, tidak mendesak. Jadi wali-wali bisa nak dengar majah-majah, kalau rasmi-rasmi. Lalu sing ditiru Mbak Khalil, Batar Bini, termasuk ada akhirnya ini pulau. Pulau tenang, jadi ya nyaman saja, dulu sampai pangeran. Jadi ngomong-ngomong mayat ya Allah, naga konir anak dapi, jangan rabu toh nopo. Butuh tidak usah nopo, salah lakukan itu nyaman saja. Ini kalau cerita ya, dari kalau suwon dilatih sampai nikmati Allah yang sitok malah nuntut nikmat yang lain. Jenenge dipek menangi. Lah paling bahaya meneh nak kowe termasuk dianggap wong sing ngatur-ngatur kehendake Allah. Padahal Allah berkali-kali ngendikan wayah kumuma yurid ya aluma yes. Ngendikan malih la yusalu amma ya. Ya ora iso mbok takoki, ora iso mbok hisab, ora iso mbok audit terus kesane inna wayah kumuma. Bagian ayat wayah aluma la yusalu amma yafalu wa hum ya Allah iso tidak iso dituntut ora ana ngertano apa nggih pun ditaruh serahno kabeh kersane ana sampean bayang tapi nek wong ngersakno pun rokok ora panas lho nyipati rokok panas ora kuwe nek wong ngersakno iku terus wong ngersakno ora panas bola-balik kabeh kersane lare kula nate ditangleti masalah itu menakar keabadian surga dan neraka. Ada seorang penulis yang meyakini neraka itu tidak abadi karena berbentuk materi. Semua yang berbentuk materi pasti tidak. Ya jawaban kula kayak enak. Ya aku malah seneng dan neraka abadi. Jadi yang neraka itu bar. Dan neraka apa? Aku nak cari Quran kan neraka abadi. Cari siapa nih Quran neraka abadi? Sing abadi kersane. Ayatnya jelas begitu. Misalnya wa amal ladina sulitu fil jannati khalidina. Iya, ada mati sama waktu lalu tapi jelas masyarakat. Mbok tiang-tiang sing latih yang ngotot. Kalau lalu dia jauh dari wasahid di nafia ada mati sama waktu lalu jelas masyarakat. Itu menunjukkan abadi neraka itu bukan karena punya materi abadi, tapi Allah ngersakno. Dan sing abadi neraka krana zati apa krana kersane Allah? Kersane. Paham ya? Jadi kita ini jangan terjebak aku ilmu syariat saja, terus nyifatin rokok, ekstrim, warga ekstrim, karena sama-sama abadi. Abadi ini suarga rokok bergantung illa masya'a rokok. Sekarang sudah terjawab, sing abadi itu masih, nah, sing termasuk abadi rahmati Allah. Mau kue nunggu suarga krono ngamal, mau pulau, berarti sing ngerokok. Orang tahun, mau digundale, orang pulau. Tak kabeh kan korupsi teori amal. Karena teori amal disebut teori ini Mu'tazilah sing ditentang ahli sunnah wal jamaah. Cuma sawangane rasional, mosok wis ngamal gak diregani, jarene kon ngamal. Pertama sawangane pendapat iku menarik, tapi mbok bar-barno ngrugekno. Mergo swargamu kok berdurasi. Wah. Nah, ini pentingnya dari mazhab ahli sunnah. Tapi untuk sholat lebih mau kita beli. Paham? Lihat Pak. Ya, amin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa anna risana wa dzurriyyatuna wa warasatuna wa talamizatuna rasulaka Muhammad sallallahu alaihi ayatika wa alimna kitab al-hikmah Allahumma ya Allah al-masjidana majlisa tasbihin wa tahmidin hatta la nara illa ilahana anta
wa anta fatiruhuma wa anta munawwiruhuma wa anta nurus samawati wal ardi fanawwirna ya Allah bi nuril iman wa nuril ihsan wa nuril tasbih hatta nusabbihaka wa nahmaduka wa nuhammidaka wa nukabbiruka la nara illa dzalika ya Allah fa inna ahlal jannati wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ilahana anta hadina wa anta muhawwir ya muqallibal qulub tsabbit qalbana ala dinik tsabbit qulubana ala dinik wa ya muhawwilal hal hawwil ahwalana ila ahsanil hal wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atika ya Allah Allahumma ya wa ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atika bi haulin minka wa quwwatin minka fadlin minka la bi haulin minna wa la quwwah ilahana ya Allah ya haqq ya samad ya rahman ya rahim rahmatukal wasi'ah wa ni'matukas sabiqah fazikna ya Allah fi halawatil iman wa halawatis syukri hatta nasta'nisa bika wa nuhibbaka fi ayyi halin fi kulli zaman ila yaumil qiyamah waj'al yawma liqa'ika yawman ahabba ayyamina ilaika ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin